Таатта тэрэхтэгэр үхэх керек эмэн руйдан комус жүрүскэн дургоуна кутулунна. Саха хомухуна гатынан биленелдебит саха сэсэр культуратын өтөлэх үлэхэтэ, үлэк үхэл знамета уорджан кавалера Лука Турнин сүй сыллах үбілеуін бирды дулахтыра. Үрдік тахымга билеті атилар. Тырахалар өбүгелере ыхы кыспы тайылга маанылан айбыт карамай алас кен килтигер айылардын алтыга үңө сүктө сүгүрүгө тогору хамуннулар. Ыхы сиере сипте томат олорулунна кырылды кыңыр кымыз бирде окторулунна. Мантан салгы сага хамуна ката Лука турнин бүлөйдө хонюта ороюттан тутулунна. Үрдүк айылар ыяктарынан өксө кулагылык сай комустан кохан сүрүп бута. Ванна жылга хан ыягынан ыяха Анда түгі білділер қомыс жөт, сақы қомығына қатал ғанғылас түрінің түрі біті. Оғанна қомыс тұрғауының кең әйге ғайтынар біті. Жәді түгеннәрттен тиранан, тирағылан бұл ұғақтарылығы білден тұрар жансерге бүттіңін үйірікті дейханы бұл. Томпол ұғыттан ата-аттан келбейді бейбері қомысшыттар бөліктері республикатағы көн көреске турнинны бейбері тарды неметінен ойнатылар. Бөлігінен толыр ашылар екерділерігар қиылақ үрдік атын ұлылар. Бөлік сылайашты Лидия Борисова Лука турнинның бірге агид бригадағы өлелебет Сахасталина Коли Саваттан ұғыйылды бұд. Ағуан екес қарын санытығыр ұлылар бұд Сахасталина Гаврилевна ұтымнашырын қытты кәлен ұғы қытық маңы ұлжытынан болды. Лука турнин ұрытын тойығын үлде салжар ұтчаттарға білігінерер. Татыйгым шишағым чапчусаға бәйеті, қарадастығас тұмсунан қамсы-қамсы ұллата. Татыйгым шишағым талбыққынан туайары, көміс жөсті далбарайым шағарыя ұллары. Ұшу-шу-шу-шу бұшу құра-ұра обуюк, сүйші-сүйші-сүйгейік, сылла-сылла-сүйгейік. Бұ құрду қомыз жүріскен тұйға ұғық жонын санатын көнюөртті сүргетін көтіқті. Просковия татарина Вастас Никифор Венкентивина Куров, Саха телевидениеті, Татта.